Mas Tisna, Ada apa? Tolong anterin saya. Nggak bisa. Kenapa toh? Kalau nganterin Mbak Yuni mah lama, kayak kemarin. Saya kan sekarang harus Jumatan. Nggak lama, lah wong cuma ke pasar tok. Bener. Iya. Ya udah ayo. Tapi nanti kalau ada berhenti-berhenti kayak kemarin, bayarnya ditambahin. Sama tetangga ndak boleh hitungan. Harus begitu, biar untung. Bang Indra, Ya. Lihat Bang Bowo nggak? Enggak, situ ada perlu. Bukan saya, istri saya. Situ udah punya istri toh. Eh, bukan. Maksudnya istrinya Bang Bowo nyariin. Loh, kenapa? Bang Bowo masih belum pulang. Terus gimana? Oh, nggak tahu. Tadi Pok Edah langsung pergi aja. Assalamualaikum, Mbak BRT. Waalaikumsalam. Apaan? Mbak BRT, laki saya. Si Bowo Iya, belum pulang juga. dari kemarin. Dari kemarinnya lagi. Berarti si Bowo hilang. Lah kan dari kemarin udah saya bilang. Bang Bowo hilang. Gimana dong Mbak BRT? Bentar. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Kong? Si Edah nyariin lakinya. Bang Bowo. Iya, Bowo hilang. Sama tadi Tante Yuli juga. Si Yuli hilang juga. Mbak Yuli hilang. Kagak tahu dah si Bobi. Nggak hilang. Tadi kata lo hilang. Maksudnya, tadi Tante Yuli juga nyariin Kang Tisna. Jadi si Tisna yang hilang. Kang Tisna hilang juga. Nggak tahu dah si Bobi. Enggak ada yang hilang. Ada si Bowo. Oh iya. Emang Bang Bowo pas keluar nggak izin? Si Bowo pergi. Nggak izin. Izin? Katanya izin. Kemana? Ini lo ngomong aja dah sama si Bobi. Halo Bob. Kok Bang Bowo waktu keluar izinnya kemana? Katanya sih mau ke rumah sepupunya. Mau minta kerjaan. Po Eda udah telepon belum saudaranya? Belum. Ya coba telepon dulu. Oh. Apa kata si Bobi? Katanya disuruh telepon ke sepupunya Bang Bowo, Beh. Lu belum telepon? Belum. Lu gimana sih? Seharusnya lu sebelum ke sini, lu telepon dulu saudara lu. Saya kagak ada pulsa. Boleh pinjem kagak? Sebagai RT yang baik tuh ya, mestinya... Nih, jangan lama-lama. Iya. Halo? Assalamualaikum, harusnya Bu Endah. Mau beli apa? Beli... Bu Endah kayak lagi marah. Emang, Kenapa? Mbak Yuni tuh keterlaluan. Orang niat saya mau balikin uang dia yang jatuh, malah disalahin. Disalahin gimana? Masa katanya saya itu penyebab risol dia nggak laku. Oh, ya udah nggak usah kesel. Kan buah emang orangnya begitu. Iya sih. Jadi mau beli apa? Lupa mau beli apa. Nanti kita turun di depan. Iya. Waalaikumsalam. Nih, Beh, makasih. Ada bawanya? Ada. Ada. Mbak BRT kok kayak kaget gitu sih? Kaget lah. Lo udah heboh aja. Laki lo hilang. Padahal lo belum nyari. Kiri, kiri. Aku takut sama lelaki yang dua tadi. Sama, aku juga. Makanya aku ngajak kamu turun. Saya ingat mau beli apa? Apa? Bohlam. Yang berapa watt? Nah itu, lupa. Jadi mau beli nggak? Mau. Sebentar saya tanya suami saya dulu. Ngomongin soal buah, kemarin katanya dia habis riset risol. Riset risol. Mau penelitian soal risol? Nggak tahu. Yang saya tahu cuma buah dianterin Kang Tisna nyari beberapa risol. Apa jangan-jangan Bayu ini mau jualan risol? Mas Tisna, Ada apa? tolong anterin saya. Nggak bisa. Kenapa toh? Kalau nganterin Bayu Nima lama, kayak kemarin. Saya kan sekarang harus Jumatan. Nggak lama, lah wong cuma ke pasar tok. Bener. Iya. Ya udah ayo. Tapi nanti kalau ada berhenti-berhenti kayak kemarin, bayarnya ditambahin. Sama tetangga ndak boleh hitungan. Harus begitu, biar untung. Iya sih, masa mau usaha nggak dihitung dulu, nanti rugi. Nah itu. Jadi lampunya yang berapa watt? Astaga, saya lupa chat suami saya. Bu Enda gimana sih? Ih, kan Buar yang ngajakin ngomong terus dari tadi. Jadi mau beli nggak? Ya jadi ini sebentar saya telepon suami saya dulu. Ayah, itu lampu yang buat di dapur berapa watt? Oh, iya. Ya udah oke. Lampunya yang 20 watt. Ya, yang 20 watt habis. Tumben ya sepi. Mas Sotim, jualan memang gitu. Kadang rame, kadang sepi. Sabar. Iya, saya sabar kok. Kalau situ sabar, ndak ngedumel. Saya nggak ngedumel kok. Nah, makanya nanti kalau ada orang datang, situ senyum. Barangkali aja orang itu mau beli karena situ senyum, ya toh? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Bowo ngapain ke sini? Mau duduk? Eh, jangan. Kenapa? Pulang dulu aja. Gue pulangnya nanti. Sekarang aja. Pok Eda dari kemarin nyariin abang. Kenapa Bang Ojak? Gatel. Belum mandi? Enak aja lo udah mandi. Kalau udah mandi kenapa gatel? Emang lo nggak gatel? Kenapa gatel? Oh, lo di situ banyak semut. Kenapa, Du? Gatel. Ya, kualat lo. Bukannya kualat. Bang Ojaknya yang jahat, kagak kasih tahu banyak semut. Bang Ojak. Hah? Kang Tisna mana ya? Ada di pasar. Iya tahu, tapi lebih murah di warung sana. Jadinya mau ke pasar apa ke warung? Ke warung. Searah kan? Yo ndak toh. Pasarnya kan di depan. Oh, Mas Tisna, warungnya kan di sebelah sana. Boleh toh Mas Tisna? Mas Tisna! Saya nggak denger.